بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqar mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba daxel tmurt, slama Rebbi d nnbi fell-awen. Akkagi i d-nettuɣal yal ddurt ar tedwilt tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azdayri, i usqerdec timsal n tcerɛit akked timsal i d-iṭṭaɛen ar lwellah i ddunit i laxert. Yerna d ayen i yettaken afud d ameqqran i ssada lmacayix-nneɣ d lasatida-nneɣ, ddakatira-nneɣ, bac ad d-rren lewjab imeɛnen ay sfaydin deg-s win i d-iceggɛen sswal akked iseqsi, akked win i yeṭṭafar tadwilt-agi, yerna d ayen iṭuqten aṭas, d ayen i yessefraḥen aṭas, d ayen i ɣ-yettaǧǧan nessaram i Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala a ɣ-izegged i nniya, a ɣ-izegged i lixlaṣ, bac daymen deg uqeddim-agi, deg ubrid n ṭṭaɛa n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. I tikkelt nniḍen, ad nefk lḥerma-nneɣ Ccix Duktur Buɛlam Ǧuhri, ansuf yes-k. Merḥba yes-k. Aḥuddu ḥunnu fell-ak mi d-tuɣaleḍ tikkelt-agi. Ncallah. Aṭas i ur d-ɛeddaḍ ara. Akken i k-nniɣ i ddwel-nni iɛeddan, ur k-nettserriḥ ara, ncallah, ama nesfaydi mliḥ deg wayen i k-id-yefka Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala i tussna d lɛilm. Sswal amezwaru ass-agi-nni, yiwen gma-tneɣ, amek i s-qqaren, Buzid, i Bgayet, yesteqsay ɣef ureqqeɛ-agi n tẓallit. Acu ad d-nini, tareqqeɛ, tikwal areqqeɛ-agi, yiwen ad yessexṣer, ad yezgel rrekɛa, ad yezgel rrekɛa, ad yessenqes ssuǧud, ad yessenqes tacehhud-nni n tlemmast, ur ẓriɣ, lmuhim ad yessew. Yella deg-s sehw, yerna tagi tamezwarut, llan widak, tamsalt tis snat, ayen i d-iṭṭɛen, wagi d-yawḍen, ttawḍen-d cwiya retard. Ttḥiren kul yiwen, llan xaṭer aṭas n lmadahib i yellan dagi, cad tidini tagi, lmadahib, tamsalt-agi, ureqqeɛ tẓallit, hal ad yessegri, hal ad yezwir, tagi yebɣa yerna iṭuqqet, ayen i d-neqqar akka imaynuten-agi, ṭuqqten i temsal-agi, ḥemmlen ad sḍaden anda txelleḍ. Akka txelleḍ, mačči netta, imezwura neɣ lejdud-nneɣ sɛan lmedhab, ḍefren-t, tura nnulfan-d, ɣran lmadahib nniḍen, bɣan ad ten-id-sekcmen s ddreɛ ar tmurt-nneɣ, ad rẓen lmerǧiɛiyya n dagi, ad nuɣal tura ad nettemceččaw am arbaɛ-nni i yettruḥun ar ṣṣṭad, lɛiyadu billah. Muhim, mada bina ccix i gma-tneɣ-agi Buzid, ad s-nnewwer tafat, ad t-yeǧǧin ad yeqqim daymen akken i llan imezwura-nneɣ. Allah ibarek. Bismillah, wassalatu wassalamu ɛala rasulillah. Ɛla kulli ḥal, areqqeɛ n tẓallit, d areqqeɛ, yeɛni ad iɛel yiwen tafawet, umi neqqar. D wayen umi qqaren terqiɛ ṣṣalat, yeɛni izleg lḥaǧa, matalan, neɣ izegged, neɣ ad tt-ireqqeɛ i wakken, ncallah, ad tt-iceggeɛ ar Sidi Rebbi ɛezza wa jella, tekmel, tekmel. Ur tefli ara, yeɛni. Areqqeɛ n tẓallit yettili asmi ara yili yiwen, ya imma yessenqes, wali a ccix, yessenqes neɣ izeyyed di tẓallit-is. Tura ma yella izeyyed di tẓallit-is kra i yellan d zzyada, sawa d ssunan lmu'ekkada, niɣ d lfara'iḍ, yeɛni n tẓallit, yettusayal annu mi ara yekk taẓallit-is, umbeɛd iṭul daɣen lweqt, ɣas Rebbi ur d-yemmekta ara, mazal yettusayal, yeɛni arma yemmut lɛebd, yettusayal deg snat n ssejdat umi qqaren ssuǧud ssehw lbeɛdi. Tella tamsalt iṭnin, lɛebd mi ara yeccukket di tẓallit-is, yeẓẓul, matalan, yiwet rrekɛa niɣ snat, snat niɣ tlata, tlata neɣ rebɛa, ad yebnu ɣef nniqsan. Lmeɛna-ines, ma yella cukkteɣ gar snat niɣ tlata, ad d-iniɣ ẓẓulleɣ snat. Tidak i d lyaqin. Tis tlata-nni attan deg ccekk. Idan ad bnuɣ ɣef nniqsan-nni, ad bnuɣ ɣef lyaqin, snat, u ad kemmleɣ taẓallit-iw, u mi ara fakeɣ daɣen-nni, ad ɛelleɣ, yeɛni sujud ssehw lbeɛdi, snat, yeɛni n ssejdat, u ad rnuɣ ad ttaḥeyyiɣ, u ad sellmeɣ. Yeqqim sujud ssehw, yeɛni lqebli. Sujud ssehw lqebli, asmi ara sneqseɣ a ccix i tẓallit, sunna mu'ekkada, niɣ snat n ssunan, dduklent snat fama fawq, yeɛni. Umbeɛd, lazem ad d-nini d acu d ssunan lmu'ekkada-agi. Taẓallit, ya imma ad tẓalleɣ, matalan, s lǧehr u nettat d sser, lǧehr, deg ṣṣalat lǧehriya, ssir deg ṣṣalat ssirriya, qiraat lquran deffir, yeɛni lfatiḥa, deg rrekɛa tamenzut neɣ lwaḥi tis snat, lwaḥi d ttacahhud, yeɛni lawseṭ wal-axir, ya imma d snat rkaɛi d win d lawseṭ wal-axir, ya imma yekter d snat n rkaɛi, qqaren ttacahhud lawseṭ waḥi d laxir. Tidak i ssunan lmuakkada. Ma yella sneqseɣ, lmeɛna yettusayaleɣ, yeɛni sujud ssahw, snat, yeɛni, n ssejdat, deffir mi ara fakeɣ ṣṣalat librahimiya, ad ɛawdeɣ ad sejdeɣ sejdatayn, wa min lafḍel i lmedhab-nneɣ ad iɛawed yiwen, yeɛni ad ixdem ttacahhud, wa ad isellem, d yiwen n ssalam i sujud ssahw, lwaḥi d tẓallit-is akken lwaḥi. Ma yella sneqseɣ ssunna lmuakkada. Nniɣ snat n ssunan lxafifa, yellan, yeɛni, mačči d lmustaḥabbat, ssunan lxafifa, d acu-tent? Yeɛni, qawl samiɛ Allahu liman ḥamidah, Rabbana wa lakal ḥamd, ad tiniḍ Allahu akbar deg lḥarakat merra, anagar ttekbira-nni n liḥram i yellan d lferḍ, mi ara yili yiwen yebda taẓallit. Lwaḥi, yeɛni, d qawl subḥana Rebbi lɛaḍim deg rrukuɛ, neɣ subḥana Rebbi laɛla deg ssujud. Ma yella dduklent, shiɣ snat, yeɛni snat fama akter, deg ssunan-agi lxafifa, atan daɣen ttusayaleɣ i sujud ssahw uqbel, yeɛni, n ssalam. Tura teqqim, hal yaṭar izmer lḥal i lɛebd, matalan, ad ishu lferḍ? Ma yella isha lferḍ, mačči yettusayal i sujud ssahw, ur t-id-ijebber ara sujud ssahw. Ad ilɣi akk rrekɛa-nni. Matalan, ibedd lɛebd, yufa-d iman-is, matalan, yeɛni, yettẓalla rrekɛa, umbeɛd fi ɛudd ad irkeɛ, fi ɛudd ad irkeɛ, iruḥ-d mubacaratan ɣer ssujud. Ad ikemmel rrekɛa-nni, ur isferfac ara, yeɛni, ad ikemmel rrekɛa-nni, umbeɛd mubacaratan ad d-ikker, ad s-d-iɛawed i rrekɛa-nni. Mubacaratan, deffir n rrekɛa-nni, anda i yeɣleḍ akkenni, ad s-d-iɛawed i rrekɛa-nni. Fa ida bih, matalan, lukan ad nini tẓallit, matalan, n ṣṣbeḥ, ad s-d-ffɣent tlata rkaɛin, snat ṣeḥḥant, tayeḍnin ixuṣṣ-itt, matalan, rrukuɛ i yellan, yeɛni, d rrukn i yellan d lferḍ, yeɛni, deg tẓallit. Walfara'iḍ n ṣṣalat, yeɛni, deg lmadhab n Limam Malik, llan 15, 14 i win yettẓallan iman-is, 15 i win yettẓallan deg tejmaɛt. Yettẓallan s wiyaḍ, neɣ ad yili deffir ḥetta, yeɛni, deffir n limam. Jemmlen-ten-d, yeɛni, nnan-d s leḥruf-agi, taqennana faqerrara serjasin tuṭiɛ. Yeshel maḍi. Ketbem, yeɛni, arumt lǧumla-agi, taqennana faqerrara serjasin tuṭiɛ. Tuṭiɛ. Ad tafeḍ 15 n leḥruf. Taqennana, ta tekbirat liḥram, qaf lqiyam laha s ubaddid, nna nniya n tẓallit, nna nniya itebɛen limam. Faqerrara, lfa, lfatiḥa, yeɛni, kul ta rrekɛa. Qaf, lqiyam laha, ra, ra, qerrara, faqerrara, ra, rrukuɛ, ra yeṭnin, rrafɛ min rrukuɛ, serjasin, sin, salam, stafirla, sin, sujud, ra yeṭnin, rrafɛ, yeɛni d lǧelsa-nni, gar snat n ssejdat. Umbeɛd, ǧa, lǧulusu lissalam, sa, ssalam, tuṭiɛ, tura qqimen ɣer tlata leḥruf, tuṭiɛ, ta, tertib, yeɛni, matalan, lfatiḥa uqbel rrukuɛ, rrukuɛ uqbel rrafɛ min rrukuɛ, umbeɛd ssujud, umbeɛd lǧulus, matalan akka, ad nretteb, umbeɛd tekbirat liḥram tettili d tamenzut, yeɛni, ssalam yettili d aneggar. Ṭa, ṭṭuma'nina n tẓallit. Ur iɣetteb ara yiwen, yeɛni, ur iɣetteb ara hala hala ad yečč lehdur ila axirih. Neɣ d anqab kan ila axirih. Ṭṭuma'nina, ad iẓẓal yiwen s telwit, yeɛni. Walɛin, liɛtidal fi lqiyami walqu'ud walrukuɛ wassujud. Abaddid i iwulmen, tiɣimit i iwulmen, ssujud i iwulmen, d rrukuɛ i iwulmen. Yeɛni, d tidak-agi i d lfara'iḍ. Ma yella yiwen ixellef yiwen deg lfara'iḍ-agi, matalan, deg yiwet n rrekɛa, matalan, ad d-nini, rrekɛa-nni mulɣat. Wabittali, ad s-iɛawed mubacaratan, din din, ur ittsellim ara. Iɣleḍ kan ad ikemmel i rrekɛa-nni arma tfuk, mačči ad ixelleḍ leḥwayeǧ. Ifuk-itt, deg ssujud wis sin, irfed-d iman-is, ad iɛudd am wakken ur tt-iẓẓull ara, ad s-d-iɛawed imir imir, sawa d rrekɛa tamenzut, neɣ d tis snat, neɣ tlata, neɣ d tis rebɛa, ad s-d-iɛawed, wa teffeɣ-d yiwet d zzyada, yeɛni ɣer taggara, ad tt-id-ijber s ssujud ssahw lbeɛdi. Winna i yettrettben daɣen fell-as ssujud ssahw lqebli, yesha-t, yettu-t. Wagi ad t-id-yawi membeɛd ssalam, ur t-id-yawi ara qbel ssalam, ihi yettusayal zzi-s ad t-id-yawi, yeɛni, membeɛd ssalam. Teqqim yiwet n temsalt, mi ara d-yaweḍ yiwen, yeɛni, ɣer tẓallit deg lǧameɛ. Izwar-it limam. Amek yiwen ad yeɛlem belli tezwar-it tejmaɛt? Asmi ur d-ilḥiq ara rrukuɛ. Ma yella ilḥeq-d ɛla laqal rrukuɛ-nni, uqbel n rrukuɛ, atan ilḥeq-d rrekɛa-nni, tettwaḥseb-as. Ma yella ilḥeq-d dayen, ifut rrukuɛ, irfed-d matalan limam aqerruy-is ɣer rrafɛ, yeɛni min rrukuɛ, ad yini, ad ikemmel did-sen, ad ikcem, walakin tinna ur tt-iḥetteb ara. Idan, ya imma ad t-iɛeddi limam, ad t-tɛeddi tejmaɛt s rrekɛa, s snat, s tlata, yezmer lḥal s rebɛa. Asmi ara isellem limam, ma yella qbel ad isellem, ad txedmeḍ akken ara yexdem limam. Ma iɣelṭ limam, ad tɣelṭeḍ did-s. Ma ireqqeɛ taẓallit-is, ad treqqɛeḍ did-s. Anagar ma yella ad ireqqeɛ men beɛd ssalam. Ma yella ad ireqqeɛ men beɛd ssalam, kečči mubacaratan asmi ara ad isellem limam, ad tekkreḍ. Umbeɛd ɣas a Rebbi tajmaɛt-nni ttreqqiɛen, xedmen ssujud ssehw lbeɛdi neɣ kra, waya ad t-id-teṭṭfeḍ deg lbal-ik, ad t-id-txedmeḍ kečči, ad t-id-tɣermeḍ, men beɛd mi ara tsellmeḍ kečči i tẓallit-ik. Umbeɛd mi ara tekkreḍ, nekkni deg lmedhab-nneɣ, yeɛni limam Ibn Rucd ifeṣṣel deg lmes'ala-yi, yenna-d, yeɛni limam Malik, Bidayat lmujtahid wa nihayat lmuqtaṣid, yenna-d, yeɛni limam Malik iɛawed-d sin laḥadit-ayi deg Lmuwaṭṭa-ines, yeɛni qḍu neɣ atimmu. Yeɛni ma fatakum maɛa limam faqḍu. Lqaḍa, limam kif kif, ɛla lxiyar. Xaṭer llan imaynuten-ayi fi tsemmaḍ akka ccix, llan steɛṛfen anagar s litmam-ayi kan. Yeɛni ayen i d-leḥqet lwaḥi d limam, ad tḥesbeḍ d rrkaɛi-inek d timezwura, wa tebnuḍ fell-asen, am wakken imir-nni tebdiḍ kečči taẓallit, wa tebnuḍ yeɛni fell-asen. Neɣ yella lqaḍa anida ayen i tleḥqeḍ lwaḥi d limam, matalan snat n rrkaɛi tineggura n lɛica, ha? Umbeɛd xuṣṣent-ak snat timezwura, ad tekkreḍ, ad tent-id-tawiḍ s lǧehr, wa tent-id-tawiḍ yeɛni s lfatiḥa, lwaḥi d cay min lqur'an. Tebɣiḍ akka, tebɣiḍ d litmam daɣen, yeɛni annu ad tebnuḍ matalan snat rrkaɛi-nni timezwura-inek, wa tekkreḍ ad tkemmleḍ taẓallit, ad tent-id-tawiḍ s sser, wa tent-id-tawiḍ s lfatiḥa, yeɛni iman-nsent, ad tebnuḍ, yeɛni ɣef wayen i tleḥqeḍ d limam, amzun d timezwura-inek keččini. Umbeɛd, ma yella, yeɛni, nniɣ-awen, yeɛni, limam yesɛa sujud ssehw lbeɛdi, lɛebd ad t-yeɣrem men beɛd mi ara isellem, yeɛni, i tẓallit. Lmeɛmum fi dimmat limam. Lmeɛmum fi dimmat limam yezmer ḥetta walu yettu-t. Barakallahu fik a ccix, yezmer walu kan ḥetta yettu-t, yeɛni, irfed fell-as limam-nni, yeɛni, voilà, yetḥemmel annect-nni. Wallahu taɛala aɛlam. Netta ccix Buɛlam, wallah ma lhedra f umaynut neɣ mačči amaynut, walakin i iqerḥen, aɣilif ameqqran, yettili tecka-t-id yiwet lḥaǧa s leqrun, lḥan deg-s lejdud. Akka. Mbeɛd ruḥ ad tjebdeḍ ayen tella, tagi deg zik tella. Beṣṣeḥ ad truḥeḍ ad temḥuḍ ayen yellan, ad d-tawiḍ ayen yellan anda nniḍen, ad ɣ-t-id-terreḍ d amaynut, yerna ad d-tiniḍ d wagi ddin iṣeḥḥan. Yerna wali a ccix, ur d-neqqar la ddin iṣeḥḥan, la kada. Yella lixtilaf n lmadahib zik, lḥemdulillah. Limam Malik yenna-yas, yeɛni, lxalifa-nni n lweqt-is, ma yella d Abu Ǧaɛfar Lmenṣur, yenna-yas ad ddmeɣ lɣaci merra ɣef lmedhab-inek, yeɛni ad ten-rreɣ ɣef Lmuwaṭṭa, yenna-yas ala. Yegguma, yeɛni, i wakken ad ten-irr inselmen merra, yella lixtilaf-ayi, lḥemdulillah. Walakin lukan ad neṭṭal ɣer laṣel, yeɛni, ɣer laṣel, xaṣṣatan i temsalt n lɛibada, ad naf belli d limam Malik i d imam dar lhijra. Akka i s-ttsemmin, imam dar lhijra, d limam n Lmadina. La yufta wa Malikun fi lmadina, wa ɛamal ahl lmadina, d laṣel min uṣul lmedheb. Bimathabat lḥadit lmutawatir. Akter n lḥadit lmutawatir. Ma yella lḥadit wwin-t-id 10, 20, 30 medden, nsemmi-as mutawatir. Wa ma baluk wwin-t-id luluf. Ttẓallan akken i yeẓẓul Nnbi, ttḥuǧǧun akken i yettḥuǧǧ Nnbi, ɛtamren akken i yeɛtamer Nnbi, zekkin akken i zekka Nnbi. Axaṭer werten annect-nni aben ɛan ǧedd dinna i iɛac Nnbi. Yuɣal d lɛada, dayen. Netta yufa-d ɛamal ahl Lmadina akka acḥal d laḥadit a ccix. Matalan, ad ak-d-fkeɣ lmital. Deg Lmuwaṭṭa, Limam Malik iɛawed-d lḥadit n Sidna Ɛebdellah ben Ɛumer, raḍiyallahu ɛanhu wa ɛan abih, anida, matalan, Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yettẓalla, ireffed ifassen-is, ya, Allahu akbar ɣer rrukuɛ, mi ara d-irfed, yeɛni, deg rrukuɛ, yeqqar-d Allahu akbar, ireffed ifassen-is akka. Limam Malik iɛawed-d lḥadit-ayi. Walakin yufa-d ɛamal ahl Lmadina u d ɛamal Ɛebdellah ben Ɛumer beddat. Ɛebdellah ben Ɛumer ixdem bixilaf rriwaya. Ixdem bixilaf rriwaya, iɛawed-d lḥadit-ayi, xaṭer iwala Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam fi awwal l'amr, walakin iɛudd annect-nni mensux. Akka i yefhem, yeɛni, xaṭer ɣer taggara n tudert n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeǧǧa, yeɛni, areffud-ayi, yeɛni, yifassen akka-yi, anagar deg tekbirat liḥram. Fa rrawi beddat s lɛamal-ines ixulef ayen i d-iwwi d rriwaya n lḥadit. U Limam Malik yufa-d ahl Lmadina akka i ttẓallan, u ḥetta annu xeddmen, yeɛni, tamsalt n ssadl. Ḥetta mačči d lqabḍ. Wa innama yufa-ten-id Sidna Ɛli bn Abi Ṭalib radiyallahu anhu wa arḍah, taẓallit-ines, yeɛni, illi seddel, illa, yeɛni, iṭelleq ifassen-is akka, ur ten-id-ittawi ara akka, yeɛni, ad ten-id-ikrem ɣer tɛebbuḍt-is. Fa annect-a ur d-iwwi ara, yeɛni, ad nemxalaf fell-as. Tura nekkni win iẓẓullen akka, neɣ win irefden, ad s-nini ad iqbel Ṛebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala, xaṭer kul yiwen anda i t-yessaweḍ lijtihad-ines, u lqesd-is i wakken ad yesserḍu Ṛebbi, i wakken ad yeɛbed Ṛebbi lɛalamin. Walakin, ad s-nini i lɛibad-agi i imenɛen lɣaci ad xedmen leḥwayeǧ iṭnin, ad s-nini ma ihda-ken Ṛebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala, lɛulama feṣṣlen acḥal n leqrun aya deg temsalt-agi, لا إنكار في المختلف فيه. Ur s-qqar ara yiwen ur teǧǧuz ara tẓallit-ik, xaṭer akka, ur tɛileḍ ara akka, ur tɛileḍ ara akka, ur telliḍ ara lwaḥid lmedheb n ccix-nneɣ. N ccix-nneɣ. Tura ma yella d lmedheb n ccix-ik i d ddin, ḥaǧa weḥd uxra. Wa innama lefhama n ccix-ik twulem belli ad neɛbed Ṛebbi lɛalamin s ṭṭariqa-yin, neɣ s ṭṭariqa iṭnin, neɣ s ṭṭariqa iṭnin, ikkel ttawin-t, yeɛni, ɣer lmerḍat n Sidi Ṛebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala. Lxilaf-agi dayma yettili i lefhama, amek i nefhem tikti n nneṣ. Mačči tamsalt n nneṣ, neɣ lfuhum, lixtilaf lfuhum, mačči deg wayen nniḍen, yerna Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, amer yebɣa, ad ɣ-yesbedd ɣef yiwet n lefhama. Ur yezmir ara. Ad ɣ-yesbedd ɣef yiwet n lefhama. ولا يزالون مختلفين، ولذلك إلا من رحم ربك. إلا من رحم ربك. Lmuhim, lxilaf yella, yella, walakin lxilaf-nni الذي لا يفسد للود قضية, xilaf ur d taɛdawit. Mačči d taɛdawit, d lixtilaf, yeɛni, n wulawen i yellan diri-t. Yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i Sidna Abu Musa al-Acɛari lwaḥi d Sidna Muɛad ben Jabal mi ten-iceyyeɛ ɣer Lyaman, yenna-yas: تطاوعا ولا تختلفا. Taṭawaɛa, yeɛni ad rḍuɣ s ṛṛay-ik, wa terḍuḍ s ṛṛay-iw, ad nemṭawaɛ, ad nɛac, ad nemɛayac n wagar-aneɣ, beṣṣeḥ ur nettawaḍ ara ad nemyuzzar. Ara umennuɣ. Sswal i d-iteddun deg gma-tneɣ Ṭariq Uqbu, yeɛni tamsalt-agi cwiya s wazal-is, a ccix, balak tettwaɛreḍ-d fell-ak. Yenna-k gma-tneɣ Ṭaher-agi, yesteqsay, yenna-k uɣeɣ-d kra n wass, yuɣ-d amerṣu n wakal, yiwen n lɛib d lǧar-is, bad lɛib deg-sen, yerna amerṣu ikellef-as 456 melyun. Wagi aseggas-agi tura, ma tamsalt-agi d tajdiṭ. Walakin beɛd 5 cchur, iban-d belli amerṣun-agi n wakal yesɛa ugur, yesɛa lmuckil. Lianna akal-agi beddat yettwanzi wayen nniḍen 3 snin-agi meqbel. Afaydi, yenna-yak, win i d-izenzen yettwaḍlem. Xaṭer yuɣ netta. Yuɣ netta, yuɣ. Ffɣen-as iṣurdiyen. Bac ad listirdad lmal, akken d-iqqar xas ccexṣ, amek ad d-rreɣ iṣurdiyen? Iḥar tamsalt-agi, yettwaɛelleq, lbiɛ yeḍra, yerna ur iṣeḥḥa ara madam. Tura nnaṣiḥa ara d-nefk, yeɛni, i watmaten-nneɣ, tamsalt n lqaɛa-agi, tamsalt ad izzenz yiwen lḥaǧa ur tt-yemlik ara, akken d ayen i yuɛren, yeɛni, deg ccreɛ n Sidi Ṛebbi, laxert, yeɛni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-ak win ara d-yakren tardast n wakal, من غير ما حق، من اغتصب من الأرض شبرا من غير ما حق طوقه إلى سبع أراضين، طوقه إلى سبع أراضين يوم القيامة. Yeɛni tardast n wakal tewwiḍ-tt ur tt-temlikt ara, yeɛni d lḥeqq. Ɛlem belli yawm lqiyama ad k-d-ijmeɛ Ṛebbi lɛalamin akal-nni merra, ad d-izzi fell-ak, ad k-d-immayed lḥebs. طوقه, ad k-d-immayed lḥebs, ur tetteffɣeḍ ara zzig-s. Ɛeddi tura ffeɣ-d kečči, ma yella iḥebbes-ik Ṛebbi. Mi ara k-iḥebbes umdan, izmer lḥal ur tetteffɣeḍ ara, وما بالك mi ara k-iḥebbes Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Fa idan, yeɛni, d tamsalt i yellan tuɛer mliḥ, mliḥ. Teqqim tamsalt-agi, wagi, yeɛni, ttalaf-agi ameqqran i sen-yeḍran, i sen-innsen, yeɛni, tamenzut, win i yuɣen akkenni, yezzenz-as-id, win, ncallah, daɣen ad iṭleb s lḥeqq-is. Ad iṭleb s lḥeqq-is sɣur, yeɛni, wagi i s-d-izzenzen akka-yi, ad s-d-irr, yeɛni, adrim-ines. Ad s-d-irr adrim-ines, ad s-iɛell tajmaɛt, u ma yella ruḥen, xaṭer tura ur ttruḥun ara lɛibad ɣer nnuṭir, xir Allah. Yenna-k walakin yesɛa imerṣun n wakal anda nniḍen, ma yezmer ad ibeddel wa s wa. Ad ibeddel wa s wa s lqima-nni n 456 melyun, mačči s lqima n lqaɛa. Matalan, lqaɛa ad d-nini yuɣ 250 mitra. Walakin deg umkan ɣer umkan, mxallafent leswam. Ad yawi azal 456 n melyun-agi, deg umkan ara yilin iwulem-it, yeẓra belli yelha, yelha d lɛali-t, wa ad s-d-yerr annect-nni, yeɛni d ttaɛwiḍ ɣef annect-nni, u ma yella izid-as-d ciṭuḥ, maɛlic, ad msaɛaden, xaṭer mi ara ɛeddin lɛibad ɣer ṣṣulḥ a ccix. Tura tamsalt-ayi daymen nhedder-itt-id, yeɛni mi ara nexdem tijmuɛayin n ṣṣulḥ, yeɛni neqqar-asen ma yehda-ken Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, ṣṣulḥ-ayi yebna ɣef ṛṛeḥma d tegmat d lmuṭawaɛa. Yeɛni ciṭuḥ, wagi ad isemmeḥ ciṭuḥ, wa ad isemmeḥ ciṭuḥ di tama, wa ad isemmeḥ ciṭuḥ di tama, ad ten-id-awi ɣer tlemmast. Ad nesserḍu akka wakka, mačči lazem ad tt-negzem ɛla ḥsab wakken i yeṭṭalab kan kul yiwen. Xaṭer lukan ɛla ḥsab wakken i yeṭṭalab kul yiwen, d lmuḥal ad naf talemmast, d lmuḥal ad naf ṣṣwab, d lmuḥal ad naf tuffɣa, yeɛni. Fa nezmer ad nekkes ciṭuḥ ɣer wa, ciṭuḥ ɣer wa, i wakken, yeɛni ad naf ṣṣwab d tlemmast, yeɛni. Walakin yeqqim annu ttaɛwiḍ lazem ad yili. Daymen lazem ad yili. Ur s-iqqar ara nekki ttwakellḥeɣ, xaṭer kečči ṭṭleb s ttaɛwiḍ, u ternu tɛewwḍ, xaṣṣatan irzeq-ik-id Ṛebbi ɛezza wa jell, iqqar-ak yesɛa imerṣaniṭen n wakal, ɛewweḍ-as i wayi, teṭṭelbeḍ s lḥeqq-ik, yeɛni ɣer widak yeṭṭnin daɣen, lɛella kečč daɣen ad tawḍeḍ ɣer lḥeqq-nni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ccix. Sswal i d-iteddun deg gma-tneɣ Uẓeffun Ɛebderraḥim, iseqsa-yak, yemmut baba-tneɣ, yerna yeǧǧa-yaɣ-id ṭṭrafa tameqqrant, akridi d ameqqran. Ar medden, yeɛni, inak yettwaḥsab s imelyan, mačči d kra kan akka. Tura arraw-is akk regglen, anwa ixellṣen? Anwa yerren akridi-agi? Inak nekkini s iman-iw, gma-tneɣ Ɛebderraḥim, ur yezmir ad yerr s iman-is, xaṭer tajernaṭ-is kan akka ḥaǧa xfifen, d aɛessas i yiwen siyam din akk Uẓeffun, mačči d ayen yezmer. U inak yemma, subḥanallah, kul ass iḍerru-yas aɣbel, yettzeggid-as uɣbel ɣef ukridi-agi-nni, ilaq ad yuɣal bab-is. Iḥar. Amek tura, amek ara nexdem ɣef ukridi-agi-nni? I wayetma-agi i ireggun akka, wigi ttalasen i ttrika-ines. Ttrika ttalasen. Ttalasen. Ṭṭrafa xaṭi. Tagi, tura, ncallah, ad ixfef Rebbi, ncallah, fell-as, wa i d-yeǧǧan ṭṭlaba akka, ncallah, ad yili ur istehza ara, xaṭer yella lxilaf. Tura qqaren-ak lɛebd ad yettwaɛetteb, yeɛni, deg uẓekka-ines, ɛla jal ṭṭlaba. Arma, yeɛni, ncallah, uɣalen rran fell-as, yeɛni, ṭṭlaba-nni deg umkan-is. Walakin lɛulama feṣṣlen deg temsalt-agi, yella lɛebd, yeɛni, yettuɣleb, xlaṣ, ur yezmir ara, mbeɛd tezg-d lmut, yesɛa nniya ad irr, lɛella, ncallah, Rebbi ur t-ittɛettib ara, yeɛni. Rebbi ɣafur raḥim. Yella, yeɛni, lxuf d tugdi ɣef win ara yilin yettsawaf, ur s-tewqiɛ ara, armi d ayen i d-tezg-d lmut, yeɛni, gar-as d lwaḥi d ureṭṭal-agi, umbeɛd yeqqim akken yettuɛelleq gar yigenni d lqaɛa. Yeɛni, ǧa dderya ur tezmir ad terr. Tura, madam iqqar-ak llan waytma, llan kada, labuda, mi ara dduklen xir Allah, ad tifsus teɛkumt. U lɛaqila, widak yellan merra d lfamilya, daɣen i zemren ad d-rnun, mačči kan d lwarata a ccix. Lwarata, widak ay yefreḍ fell-asen, yeɛni, cerɛen, walakin lɛaqila yefreḍ fell-asen ɛurfan daɣenni, xaṭer nezmer ad ten-nqaren ɣer temsalt, yeɛni, matalan, yeɛni, lqetl lxaṭa, ddiya, ila axirih, lɛaqila ikkel lfamilya-s, yeɛni, i s-yettilin, leɛmum n wayi, matalan, ila axirih, zemren ad d-rnun i wakken ad xeffen, yeɛni, ɣef yemma-tsen. Walakin asmi ara werten lɛibad, ur werten ara anagar lxir. Ad werten daɣen ayen yellan ixulef, yeɛni, akken ara newret, yeɛni, rubbama yeǧǧa-aɣ-d lqaɛa, yeǧǧa-aɣ-d akal, yeǧǧa-aɣ-d ixxamen, ad newret, ad nesfayed, walakin ma yella daɣen lmeyyet yeǧǧa-d areṭṭal deffir-s, nekkni, yeɛni, lazem ad nqum, yeɛni, s ureṭṭal-ines, wa nbedd ɣer wannect-nni, wa d lɛali amek ara yexdem yemma-tneɣ-agi, ad ten-id-ijmeɛ, wa d-yawi, yeɛni, mačči xaṭer yezmer lḥal tajmaɛt, walakin ur nettxebbir ara, yeɛni, belli d tajmaɛt n wannect-agi, ad d-yawi lɛeqqal, ad d-yawi lɛibad deg acu ara nneḥcamen, ad d-yawi lmacayix, matalan lfuḍala, ad ten-d-iɛreḍ akka, bac ur regglen ara, wa ten-ifḍeḥ akka, akken i s-yexdem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i winna lǧar-nni, yusa-d, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, d ay lǧar-iw." Yenna-yas: "Ṣber-as." Yuɣal. Iɛeddan kra n wussan, iqqel-d: "Ya Rasul Allah, mazal iṭurr-iyi lǧar-iw." Ṣber-as. Iqqel-d wis tlata, yenna-yas: "Mazal iṭurr-iyi lǧar-iw." Yenna-yas: "Ad k-iniɣ amek ara txedmeḍ, ruḥ ddem-d lqecc-ik akk deg uxxam-ik, teddmeḍ-d arraw-ik d lɛayla-inek, yeɛni, ddexla-k, awi-ten-id ɣer tlemmast n ubrid, tserseḍ-d lqecc-ik. Wara d-iɛeddin ad k-id-isteqsi d acu i yellan, irɣa uxxam-ik, irdem uxxam-ik. Ini-as xaṭi, a weldi d lǧar-iw i yi-iṭurren, ur zmireɣ ara ad ɛaceɣ deg umkan-nni. Armi d-iɛedda lǧar-is, fiɛlan yexdem akka, tayi d nnaṣiḥa n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Armi d-iɛedda lǧar-nni-ines akka, yesla heddren lɣaci, yuzzel-d ɣer ɣur-s, ini-as, sṭer-iyi, sṭer-iyi, dayen ur ttɛawadeɣ ara ad k-ṭurreɣ. Yeɛni yerra-t ɣer wexxam-is. Idan akka, lazem lɛibad, ma yella ur ten-id-iṭṭif ara, yeɛni lwaziɛ n ddin, إن الله يزع بالسلطان، السلطان الاجتماعي، yeɛni yezmer lḥal ssulṭan lqanuni, yezmer lḥal ssulṭan lijtimaɛi, lɛerf, lɛada, lḥecma deg taddart, ila axirih, ṭṭef-iten-id s wannect-agi, ḥeccem-iten, lɛella, ncallah, yeɛni ad txeffem ɣef baba-twen, ay t-yerḥem Rebbi lɛalamin. Ak yeɛfu Rebbi a ccix, ɣef tiririyin-agi n tcerɛit akked nnaṣiḥ d uwelleh-agi, u ncallah, gma-tneɣ-agi, aytma-s ad rren aḍar, ad d-ikkin, ad d-fken afus-nsen, bac ad kksen taɛkumt-agi daxel baba-tsen deg uẓekka-ines. Xaṣṣatan, semmeḥ-iyi a ccix, xaṣṣatan annu Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: رأيت الدين، yeɛni, شعلة تحت الميت في قبره. Ad ɣ-ibeɛɛed Rebbi leḥwal am tigi, taḥacict n tmes. Leḥwal am tigini, u ncallah, ḥaca tamsalt-agi n ddin ur yeqqar ḥedd ad yesqecmeɛ yid-s. L'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil i tedwilin i d-iteddun bxir wa ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.